Antes de comenzar, tómate un momento para suscribirte a nuestro canal y activar las notificaciones para mantenerte al día con nuestras actualizaciones. Hola mi gente, ¿cómo están ustedes? Otra vez por aquí, por el canal de Rafael, como siempre, para hacerle la vida más fácil y más sencilla a ustedes. Hoy les estoy presentando solamente dos ingredientes, porque si usted es la persona que sufre de ronquido en la noche, ya que millones de personas hacen esto, quédese aquí porque les voy a preparar la solución de salina con bicarbonato para eliminar los ronquidos en la noche, ya que es molestoso cuando usted tiene una persona durmiendo al lado y les ronca. Para eso les voy a hacer este delicioso remedio que es fácil, es sencillo y es muy económico para que elimine los ronquidos en la noche. Lo que va a necesitar son los siguientes ingredientes. Por aquí tengo un poquito de agua tibia, no caliente, miren, tibia. El siguiente paso que vamos a hacer para hacer este remedio, miren por aquí, esta cantidad de bicarbonato de sodio se le echamos al agua, el agua tibia. Luego que le echamos esa pizca de bicarbonato de sodio al agua, le vamos a echar media cucharadita de sal. Por aquí, miren la cantidad, es una cucharadita pequeña de sal por la mitad. Y la vamos a echar junto con el agua y el bicarbonato de sodio. Lo mueven bien hasta hacer una liga homogénea de los dos ingredientes en el agua tibia. Solamente el agua tibia, no caliente, el agua tibia. Y después que hagan una liga homogénea de estos dos ingredientes, lo mueven bien o lo baten bien, van a coger algo como esto que les voy a mostrar a continuación, como esto que ven aquí. Miren, esto es para absorber el agua. Absorben el agua, miren, absorben el agua y esto se lo van a introducir en la nariz para destapar de manera, para evitar abrir la boca de noche, es decir, para roncar. Este cañito se lo entran en la nariz, se entran un cañito y esto lo pueden hacer todos los días hasta que usted pare de roncar. Esto le va a ayudar muchísimo para la roncadera. Señores, yo no le he presentado mi placa en ningún video y hoy se la estoy presentando. Mírenla aquí. Esta es mi placa de YouTube. Para si no sabían que yo tenía una placa, ahí se la estoy mostrando. Muchísimas gracias a cada uno de ustedes por este premio, tanto para mí como para ustedes. Pues ya ustedes saben, mi gente, hagan este remedio que es muy bueno, es muy favorable y es muy beneficioso para cada uno de ustedes para que paren la roncadera porque es muy molestosa. Será hasta la próxima y que la pasen bien. Bye bye, mi gente.